Stereoisomerism Part C. So dalam video ini kita akan sambung lagi optical isomerism. Okay, kita akan sambung berkaitan dengan enantiomer. Jadi optical isomerism is a molecule that contain a chiral carbon and would have a mirror image that cannot be superimposed on it. So apa yang dimaksudkan dengan superimposed? Okay, cannot be superimposed maksudnya molekul itu kita tidak boleh kasih tinding. Okay, dia tidak boleh kasih tinding. Yang mana chiral molecule dan juga mirror image-nya kita panggil sebagai enantiomers. Sebagai contohnya, compound ini ada chiral carbon sebab dia attached to a different group of carbon atom. Okay, jadi bila kita letakkan dia, okay, di hadapan suatu cermin, ianya akan menghasilkan apa yang kita panggil sebagai mirror image. So there are few requirements for optical isomerism. The first one, molecule must contain a chiral carbon or chirality center or sp3 hybridized carbon atoms with 4 different groups attached to it, and molecule is not superimposable with its mirror image. So mari kita tengok few example macam mana kita mau melukis enantiomer. So example 6A ini kita ada 2-butanol. So 2-butanol dia punya bentuk macam begini. So no worries, kita akan belajar lukis structure bagi 2-butanol ini dalam chapter yang akan datang. So saya tunjukkan sahaja kamu structure 2-butanol. So structure 2-butanol ini bila kita simplifykan dia dalam bentuk 2D, kita akan dapat dia punya bentuk seperti yang saya tunjukkan sekarang ini. So bila kita lihat carbon atom itu dia attached dengan 4 different groups of atoms. So meaning to say that carbon is a chiral carbon. Dan lukisan ini dia dalam bentuk 2D. Enantiomer kita kena lukiskan dia dalam bentuk 3D. So kita akan lukiskan dia dalam bentuk rajah dash and wedges lah seperti yang saya tunjukkan sekarang ini. Kita akan draw satu mirror di hadapan structure yang tadi kita lukis tu, yang mana kita akan gunakan mirror tersebut untuk melukiskan mirror image structure tadi. So ini adalah mirror image bagi 2-butanol. Okey, jadi ini adalah enantiomer yang kita sudah selesai lukis bagi 2-butanol. Next kita akan sambung pula dengan example 6E. Okey, so apa yang kita kena buat? Kita kena lukiskan dia punya structure dalam bentuk 2D terlebih dahulu. So apa yang kamu kena buat? Kita akan pilih satu carbon yang kita boleh jadikan dia sebagai chiral carbon. So sana saya pilih carbon yang attached dengan H, yang mana ianya ada branch NH2. Seterusnya kita sambung dengan menukarkan rajah 2D ini menjadi rajah 3D. So saya tukarkan rajah 3D itu seperti yang saya tunjukkan sekarang. Selepas itu kita lukiskan pula mirror image bagi rajah 3D yang kita sudah lukiskan tadi. Okay, dan kita just follow sahaja steps macam sebelum ini. So ini adalah enantiomer bagi soalan example 6B. Ini pula saya tunjukkan kepada kamu, okay, cara penulisan enantiomer bagi example 6C, iaitu untuk soalan 2 bromobutane. Enjoy guys. So extra note for you all, okay, in one organic compound, it can have more than one chirality center. Sebagai contohnya yang saya tunjukkan di sinilah. So structure ini, this organic compound contain 2 chiral center.